Akrowa. Akrowa Anawa Amia. Kusum jɛkɛ kome bi asu. Enɛ hewɔ, wɔkɛ kusum gbo, no ŋwa Akrowa Anawa Amia lɛlɛ. Awo kusum lɛ nɔ, eko oye. Oboi, mawo, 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 Olɛŋkɛ, Olɛŋkɛ bi, Olɛŋkɛ, Olɛŋkɛ bi titɛ bo kɛ eŋmɛ. Makɔ yi nɛnɛ, makɔ yi ma o, bɔla tɛ yi ma o, okono yi ma o, anyaga sɔbi, wodi atsine wɔŋkɔshɛ, atsine wɔŋkɔshɛ bibi, atsine wɔŋkɔ hunu, ŋmɛŋmɛ, ŋmɛshi, boboi, mawo, mawo, yoo, agoo ablade abii kɛ Ga-Dangme maŋbii fɛɛ, nyɛfainɛ miiba nyɛdɛŋ omanye kɛkpe nyɛ kɛmiiba Okiɔ TV adafitswaa nifeemɔ nɛɛ nɔ. Wɔkɛ afi oo, afi. Afi naa ekpe wɔ ekoŋŋ. Ŋmlatswaa nɛɛ ta akɛ bɔ ni wɔle lɛ, no wɔjɛɔ Ga-Dangme fɛɛ afi shishi klɛŋklɛŋ ni wɔgbeɔ nakai oyibi yɛlɛ yeli. Mawo, mawo, Tsɛ Ofe kɛ hiɛmɛiji eba wɔyi aahu. Afi etee eku sɛɛ ebanina wɔ ekoŋŋ. Yɛ agbiɛnaa nyɔɔŋ lɛ mli lɛ, wɔyɛ kusum krɛdɛɛ ko ni wɔfeɔ kɛwaa hɔmɔ yi. Enɛ hewɔ, wɔkusum naadaalɔ ni ji wɔlumɔ kroko, Nuumo Bɔkete Lawɛtu Gbɔbu Wulɔmɔ Shitsɛ, kɛ wɔmaŋ His Royal Majesty Ɔbɔade Nɔtse Professor King Odaifio Welentsi, no wɔmaŋ onukpai fɛɛ kɛ maŋbii kɛ Ga-Dangme bii ni yɔɔ maji asɛɛ. Naa, Krowa Abele ni ji Adai wumɔ kɛ shwamɔ be eshɛ yɛ 23rd May gbi Hɔɔ nɛɛ nɔ, atara loo afɔɔ tsɔji kɛya atsara oyibi kɛ shiɔ kpɛ kɛha Hɔgbaa leebi maŋkpa ŋmɛji 4 ni akɛ Adai bii ni ji Abele nɛɛ yeɔ gbɛ. Afeɔ kusum kɛha Adai nɛɛ dani okɛyeɔ gbɛ. Naakpa sane ji akɛ anyɛmi wɔyɛ jɛmɛ lo, mɔ nɛɛ ni tereɔ Abele nɛɛ lɛ emli ewie enuuu nu po, lɛ emɔɔɔ Abele lɛ mli. Ei, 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 mɛni naakpa sane nɛ? Ei, kusum gbo lɛɛlɛŋ ei. Kwɛmɔ nɔ ko, anyiɛɔ nane nɔ kɛjɛɔ atsara oyibi. Ni kwɛmɔ gbɛjianɔ ni atsɔmɔ dani Krowa yɔɔ futaa. Ekɛɛ mɛni, Krowa yɔɔ futaa, atsɔ atsara oyibi kɛtsɔ Katamanso, Santo Bɔte maŋ, kɛyakpeɔ shi yɛ Eti Junction Estate, Kotobabi baatso naa, Adegɔnɔ Bank Road kɛkpelekeɔ C5. Ekɛɛ mɛni, C5, kɛ atsɛ C5 pɛ, bo ole akɛ shi baabote Krowa nii amli. C5 pɛ, Nungua yɔɔ futaa kɛyashɛɔ Nungua maŋtsɛ lɛ mli. Ayɛ kusum ko ni afeɔ kɛkpeɔ amɛ. Kɛji otsi obɛŋkɛ, bo diɛŋtsɛ obaana. Ekɛɛ mɛni, ayɛ kusum ko ni afeɔ kɛkpeɔ amɛ fɛfɛo. No hewɔ, Ga-Dangme maŋbii fɛɛ, kɛ atsi abɛŋkɛ kusum nɛɛ, shwane ŋmɛji 2 kɛŋ pɛ, onukpai kpeɔ amɛnaa shi, ni kusum naadaalɔ, wɔlumɔ kroko, Nuumo Bɔkete Lawɛtu Gbɔbu Wulɔmɔ Shitsɛ, ji mɔ ni nyiɛɔ maŋbii ahiɛ kɛshwaa Adai bii kɛwaa hɔmɔ yi nɛɛ. Ei, enɛ ji kunim, miishɛɛ kɛ paamɔ, mawo, mawo, Olɛŋkɛ ee, Olɛŋkɛ bi Olɛŋkɛ, Olɛŋkɛ titɛ gboko kɛ hiŋmɛi. Makɔ yi nɛnɛ, makɔ yi ma o, bɔla tɛ yi ma o, okono yi ma o, anyaga sɔbi, wodi atsine wɔŋkɔshɛ, atsine wɔŋkɔshɛ bibi, atsine wɔŋkɔ hunu, ŋmɛŋmɛ, ŋmɛshi, mawo, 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 nyɛtswa ni omanye jurɔ abla o.